Und du jetzt? Ich schau mal da hinten. Oh, schau, das so. Ein Mordstempel. Der große Krieg, oh, die Götter. Der Krieg der Götter. Oh ja, mir sagen ein bissel Geschichte. Schaut nur. Seht das? Das ist der Tempel. Oder die? Ich komme zu spät. Heute ist dieselbe Schuld. Caroline ist noch am Leben. Jetzt schon noch, gell? Aber nimmer lang. Wenn's so weitergeht. Wie schaut denn du aus? Ich tät mal sagen, einer weniger, ha? Auf jeden Fall hab ich einen Kristall. Oh. Und eine Karte, Moment. Oh, schau, das so. Die drei Obelisken. Und die muss ich finden. Ja, gut. Kanalisation. Her damit. Die drei Obelisken werden wir schon finden. Armer Steve. Selber schuld. Wie schaut denn du aus? Ja gut, ich muss diese Obelisken finden. So, mal. Ein echtes Seeungeheuer. Ja, was denkt ihr? Ein unechtes gibt's ja nicht, oder? Ja, da schau her, der zeigt mir den Weg. Ja, warte mal. Hier brauch ich noch. Da brauch ich noch diesen Schlüssel. Scheiße. Die ewige Suche nach den Schlüsseln, gell? Ja, besser für den Kanal. Das heißt, ich muss wieder in den Kanal. So, mal. Drehen sie aber durch, ja? Ein Steindrache, jetzt lebt er. Da war doch irgendwo ein Schlüsselloch, oder? Da ist. Was möcht der? Pass auf. Das Zahnrad muss ich zur blinkenden Lampe lenken. Was möcht der? Wo is das Zahnrad? Das da. Verstehe. Jetzt muss ich. Moment. Du Scheißdreck. Vorbeigesaust. Jetzt, pass auf, jetzt brauch ich. Also, dann gibt's gar nicht schön. Den gibt's gar nicht. Ja, warte mal, Kumpel. Wie machen wir das? Ja gut. Das hab ich schon mal versenkt. Und das da muss da mal. Oder nicht? Das möcht er da drin haben. Aber auf Umwege, gell? Scheiße. Ich muss da einen Umweg nehmen. Und ich hab bloß diese vier Tasten zur Verfügung. Ja, pass auf. Ach so. Nur die möglichen Tasten kann ich benutzen, gell? Oh, Scheiße. Oh Gott, wo bin ich? Bin ich da hinten? Ja, um Gottes Willen, bin ich da hinten, ich muss da oben. Nein. Eine Katastrophe. Das wird ein bissel dauern, gell? Tät ich meinen. Damit komm ich genau da her, aber ich muss da rein. Ja, pass auf. Scheiße, komm ich da her? Aber ja, sag mal, da gibt's keinen, der so bewegt. Scheiße, wo ist der Trick? Hier bin ich da. Das bedeutet, ich müsst im Grunde da herkommen oder da herkommen. Und dann komm ich da rein. Schon, oder? Nein. Hört das? Ja gut. Jetzt muss ich mit dem Zahnrad da rauf. Das heißt, ich muss jetzt wieder da herkommen oder da her. Und dann haben wir's. Mehr oder weniger. Ja, pass uff, der do. Ja, gut. Un mit dem do, do uffi. Un dann hammer's. Ja, pass uff, i muss jetzt do her oder do her. Eins von beiden, gell? Scheiße. Einer daneben. Ja, pass uff, wie komm i do uffi? Ja gut. Mir ham's. Na, sag emol. Ein Mineneinsturz. Der kann mich gern um. Jetzt hab ich einen Imbusschlüssel. Schießpulver. Schießpulver. Das heißt, ich brauch e bissel Zunder. Hammer net, gell? Ja, do schau her. Eine Fledermaus. Und zwar dreimal. Da is die erste. Da is die zweite. Und da is Nummer drei. Zeig das. Eine Fliege. Pegasus. Eine Spinne. Ja gut, das is der Pegasus. Ja, pass auf, dann brauchen wir noch einen Teekessel. Ein Adler. Wo is der Adler? Das war der Blitz, gell? Das war der Adler. Ein Huhn. Da is das Huhn. Die Feldflasche, pass auf, die hab ich schon gesehen. Eine Feldflasche. Wo war die? Ah, da is. Der Nagel. Ja, pass auf, jetzt brauchen wir noch den Teekessel. Eine Schutzbrille, die haben wir da. Da der Teekessel und eine Spinne. Oh Gott, die find ich nie. Eine Fliege. Ja gut. Da krieg ich einen Adler. Ein Gummiadler. Dagons Fluch breitet sich aus. Ein Nebel. Muss den Nebel bannen. Ja, das is doch. Schau mal das an. Das is der Adler, nicht, oder? Ich hab mich schon gewundert. Wo is der berühmte Kelly Jones? Oh. Ein Nachfahre von Indiana Jones. Moment, ein Holzgriff. Weg das. Und her damit. Und der Adler. Pass auf. Komm schon her. Ein Zahnrad. Komplett verrostet. Das heißt, natürlich. Ein Stahl soll einfach so durchfeilen. Oh Gott, schau, was ist das da? Ein Code, aber woher weiß ich die Nummer, ha? Das mein ich war nicht, oder? Das ist der andere gewesen. Ein Code.